Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi di temdint n Tizi Uzzu, anda akka tettwalim, aql-aɣ di jardin n 17 Tubeṛ, Lujal 61, on est déconnecté di teswiɛin. Donc, aql-aɣ deg jardin-agi, bac ad wen-id-iniɣ dagi di Tizi Uzzu, ṭṭfeɣ-d tṣebḥit-agi, akka tettwalim. Donc, attan, acḥal ssaɛa tura? Attan 10, 10:03 ddqayeq. Donc, ffɣeɣ-d, dewreɣ-d di temdint n Tizi Uzzu. Ufiɣ-d kulci ileḥḥu akken iwata, ufiɣ-d belli iḍelli ffɣen-d kra n lexbarat ur ṣeḥḥan ara, i d-yeqqaren belli ad ɣelqen leqhawi, les restaurants, les bars, ayen ufiɣ-d ṣṣbeḥ-agi-nni, kulci ileḥḥu akken iwata. Leqhawi fetḥent, min ɣir yiwet neɣ snat akken i balak pour des raisons spéciales. Akken diɣenni, ayen nniḍen kulci ileḥḥu akken iwata. Walaɣ kan remarquiɣ les pharmacies, yiwet la pharmacie kan teddiq daxel, sserbayen-d ar berra. Ad d-afen tafurt, xedmen-d akken une table, donc ma yebɣa yiwen lḥaǧa, ad iwqem, steqsaɣ wid ixeddmen dinna, tid ixeddmen dinna, nnant-d belli ad nḥareb fell-aneɣ, u ad nḥareb diɣenni ɣef wiyaḍ, xas yeɛni wid yellan berra ttnezgaren, ur fukeɣ ara lehḍra yid-sen, mi d-ffɣen tlata ar deffir-iw, yiwen diɣenni yebɣa ad iɛeddi uqbel wiyiḍ. Akka, ḥaǧa n ttrebga txuṣ, txuṣ aṭas, le respect, la discipline, txuṣ ɣur-neɣ, wwet neɣ awer tewteḍ, hder neɣ awer theddreḍ, ur umineɣ ara ad tbeddel teswiɛt akka deg wass-a ar azekka. Akken diɣenni, walaɣ une autre pharmacie xedmen akkenni une bande rouge akkenni, bac ad beɛden ɣef le comptoir, steqsaɣ-ten, nnan-d ɛla xaṭer keččmen-d, d imuḍan i d-ikeččmen, yezmer lḥal yiwen yuḍen, yezmer ad aɣ-id-yawi lehlak. Donc, bah, ɛla kulli ḥal, d ṣṣwab, c'est normal ad protéger iman-nsen. D ayen d-walaɣ, ayen nniḍen, kulci yetteddu akken iwata. Inwet-iyi-d kan wid i d-ikecmen akk, Zuzida, Muḥemmed, ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata ar ɣur-wen neɣ xaṭi. Voilà, bɣiɣ ad ẓreɣ ṣṣut surtout, ma yella ma heddreɣ akkagi, tsellem-d i ṣṣut neɣ xaṭi. Voilà. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, ayen nniḍen, leswaq fetḥen, kullec yetteddu akken iwata, transport, qwan lɣaci deg iberdan, llan wid i tettwalim akka ar deffir-i. D imɣaren n temdint n Tizi Uzzu i d-yettruḥun leɛben dagini domino, akka tettwalim ḥettuttin dihina, leɛben domino, leɛben lkarṭa. C'est dangereux, ma yella yiwen d amuḍin, yezmer lḥal ad sen-yuqem, ad sen-yesqeɛ lehlak. Donc, voilà, ça grésille beaucoup. Ah ben, eh ben, eh ben. Ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, ilaq ad xedmeɣ akkagi bac ad d-teslem imahat. Akkagi, ça ne grésille pas. Aywa, akkagi, ça va. Donc, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Akkagi, ça ne grésille pas, j'espère, hein. Ma tsellem-d, c'est mieux, c'est mieux, c'est super. Tanemmirt, Salim Amaziɣ. Donc, d waki bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ, walaɣ le marché yeqwa, llan même widak n yeznuzuyen marché aux puces, ttmedgaren wway gar-asen, d acu kan, icba-d Rebbi l'inconscience, hein, l'ignorance, c'est que ur ẓran ara belli yezmer lḥal à tout moment, ma yehlek yiwen, ad ten-id-yawi akkit di sbiṭar, et encore, i sbiṭar akken teẓram, ma yella ulac amkan, amek ara txedmeḍ, amek ara txedmeḍ ar zdat. Donc, il faut que imdanen ad fehmen, ilaq wid ifehmen ad sfehmen wid ur nefhim, akken yeqqar winna, axaṭer lḥala, ça va pas, lehlak, tettwalim i tmura, leǧnas nniḍen, c'est un vrai problème. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ di ṣṣebḥit-akini. Le centre-ville, donc, voilà, anda ttruḥun yimdanen, ttɣiman dakini. Ajardin nniḍen yeɣleq i tamayin, dihina ar deffir-ina, yeɣleq, acḥal ayakin yeɣleq tura. Donc, ad wen-iniɣ kan, ma yella kra ad t-id-nawi akka ciṭuḥ, ad rzuɣ ɣer studio anda ad d-nawi, amek i s-qqaren, tadwilt srid, en direct, anda tzemrem ad d-teḥkum, anda ma tellam, ad d-tawim ɣef wayakini. Neẓra kan belli, donc, iḍelli deg yiḍ yuli diɣenni le nombre de cas dagi tmurt n Lezzayer, y compris Tizi Wezzu, il y a eu un nouveau cas, tama n Larebɛa n At Yiraten, ɛla ḥsab lexbarat d-yeffɣen, i d-wwin aṭas n wid i nessen, yeɛni, donc, c'est de façon presque, on peut dire, officielle. Donc, voilà, nekkini ffɣeɣ-d akkagi bac ad d-xḍuɣ kan akka ciṭuḥ, nniɣ-as ad profitiɣ ad d-sekneɣ cwiya la ville, tamdint n Tizi Wezzu. Voilà, akka d-yenna Salim Amaziɣ, c'est de l'inconscience. Nekk ttbeɛɛideɣ, mais tiswiɛin ttqeṭṭɛen-iyi-d, mi ara ruḥeɣ ad d-qḍuɣ, ttqeṭṭɛen-iyi-d lɣaci, ur ẓriɣ ara. J'attire les mouches, akken qqaren akkenni. Voilà, ça arrive, il faut faire attention, ilaq ad rren lwelha-nsen yimdanen, parce que aṭṭan, wid i d-isellen surtout dagi tmurt, ilaq ad ẓren belli aṭṭan ur d-yettbin ara i teswiɛt. Yella xayma ɛeddan 3 yyam, 4 yyam, 10 yyam, ttruḥ arma d 12 lyum bac ad d-ibin belli yiwen yuḍen neɣ ur yuḍin ara. Donc, c'est pour ça, ur ilaq ara le contact ad yili aṭas gar yimdanen. D ayef i xedmen akka i tmura n leǧnas nniḍen, i tmura anda fehmen, anda civilisés, anda tella la discipline, xedmen ayen akini, donc, anda ils font attention, imdanen, ilaq ad teqqimem deg uxxam-nwen au moins 15 jours, parce que 15 jours, c'est le temps bac ad d-tbin la maladie, umbeɛd dinna imahat ad d-dawin wid yuḍnen, neɣ le virus dayen ad t-nɣen, ad yemmet, imi ur yettneqqil ara gar leɛbad. Tant que yettneqqil gar leɛbad, le virus ad iɛic, u ad yawi lerwaḥ. Ilaq imdanen ad ẓren belli akkagi. C'est pour ça, même i tudrin anda ttɣiman yimdanen ttnejmaɛen, ilaq ad ruḥen ɣer yexxamen-nsen, neɣ ad ruḥen ar tebḥirin-nsen, ur ttemlilen ara d wiyiḍ, bac akken ur hellken ara, ma sɛan lehlak ur t-ttaken ara i wiyiḍ. Donc, c'est ça le principe, winna akini, le confinement akini i xedmen di Fransa, di Marikan, i kul leǧnas merra. Nekkni dakini, hder neɣ ur thedreḍ, ad twaliḍ dihina, ar umkan-ina, la wid yeznuzuyen lqecc aqdim, n'importe quoi, ayen deg ubrid. Le problème, ttemlilen-d, imdanen ttvoyagin, ttawin lehlak, wa yettawi-t i wa, donc il faut, ilaq ad rren ddehn-nsen ɣer waya. D wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, akka ciṭuḥ nniɣ-awen ad rzuɣ les studios anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-neqqim ass-akini, balak ad neqqim, puisque tagnit tenna-d akkagi, ad neqqim aṭas yid-wen, ama di tṣebḥit, ama tameddit-a, ama deg yiḍ, ad neqqim, ad d-nawi wid yebɣan ad d-ssiwlen, ad d-ssiwlen. D acu kan, ad d-nini, ilaq diɣenni ad nettɣima le sujet, ur netteffeɣ ara les sujets particuliers. Iḍelli yella-yaɣ-id un petit accro d yiwen uḥbib l'émission, ur d-yefhim ara, ticki nekkni, lorsqu'on parle, on généralise, bac akkenni ur njerreḥ ara directement bnadem xas yeɣleḍ, ilaq ad s-nini kan yeɣleḍ. Donc, ma nwala un phénomène deg ḥedd imekwan, ma nwala leɛbad ttuqamen, sefsaden, neɣ ad d-nini lefsed-nni bac ad fehmen iman-nsen s yiman-nsen. Mais ma yella nruḥ dans une région particulière, s-nini ar Buzgan, neɣ ar Larebɛa, neɣ ar dihin, neɣ ar dihin, ad t-id-nini akkenni, c'est comme si nuqem, on accuse directement des gens. Donc, il faut pas ḥwaǧ akkenni ad d-yili. Donc, on parle en général dans le but. Le but, c'est de sensibiliser, c'est pas d'accuser, neɣ de chercher ayen i yimdanen. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akka ass-akini dakini di temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim dakini tlemmast n temdint, donc, Voilà, ad d-lḥuɣ ar dakini, balak ad d-twalim, ay d-twalim ar dakini. Voilà, voilà. Atan anda ay d-ttɣiman wid i d-ttɣiman. Anwa mi yettwehha akka i wihin? Ah, bɣan ad ddumnen dihin. Ayɣer, ttwaliɣ yiwet terbaɛt n yemɣaren dakini, bɣan ad ṭṭfen amkan bac ad ddumnen. Voilà. Voilà. Hata. Atan iruḥ-asen yiwen, ah, hata, iruḥ. Iruḥ yiwen. Domino. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad d-sekneɣ kan akka la rue, à peu près, winnat. Voilà, tamdint n Tizi Wezzu, akka di tṣebḥit akkin. Voilà. Rjit, rjit. Yebɣa ad d-ihḍer, yenna-yak ad d-hedreɣ. Voilà. Aql-aken di temdint n Tizi Wezzu, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Voilà. Voilà. Ad d-uɣaleɣ ar ɣur-i, parce que ar ɣur-i ulac wa i d-yenna acu ɣef. Voilà. Teqqlem-d ar daki, ça grésille un petit peu, bien sûr, hadi hiya. Oui. Ad d-thedreḍ? Heddreɣ iman-iw. Amek? Aha, sakini tilivizyu-inu. Saki tilivizyu-inu, ha, heddreɣ iman-iw. Heddreɣ iman-iw. Tura akka teddiḍ dihin, ha? Twalaḍ iman-ik? Tura ma d aɣ-id-thedreḍ kra, ad d-thedreḍ ɣef waṭṭan-akini? Ay, ara jidi, ara jidi. Aywa. Isem-ik i leɛnaya-k? Ǧamal. Ǧamal, ara jid kan, ah. Ah, c'est difficile cwiya, ṣṣut ur d-itteffeɣ ara mliḥ akkagi. Donc, ilaq ad tɛeggḍeḍ kan ciṭuḥ u xlaṣ. Donc, isem-ik Ǧamal i d-tenniḍ, yak? Ǧamal, Ǧamal, anɛam, Ǧamal. Ǧamal. Anɛam. Amek i tettwaliḍ aṭṭan-agi? Aṭṭan-agi, ad isellek Rebbi taswiɛt s lxir, aṭṭan-agi itouche akk le monde, ncallah ad d-ittaweḍ ar dagi s lqewwa, ncallah ad d-ifk Rebbi tifrat. Ncallah. Sɛiɣ si Chinois, Chinois-agi, genre les puissances di le monde, xeddmen akken i sen-yehwa, ad setten iɣersiwen, seg iɣersiwen i d-yekka, qqaren, setten Chinois. Tucca le monde, nekkini dagi, la wilaya Tizi Uzzu. Amek i txeddmeḍ bac ad tḥadreḍ iman-ik? Parce que qqaren virus invisible, ḥader leɛqel. Ma irad Rebbi ad teṭṭfeḍ, ad teṭṭfeḍ. Ncallah ad teṭṭfeḍ ara, ad yesṭerfi taswiɛt. Tanemmirt-ik. Ad yenṣer Rebbi lḥala. Ncallah, tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Ur ẓriɣ ara ma yebɣa ad d-ihder, ha? Ha? Ɣef waṭṭan-akini, amek i tettwaliḍ aṭṭan-akini? Aṭṭan-agi, tugadeḍ ciṭuḥ, neɣ xaṭi? Non, non, ur tugadeɣ ara, qadar Allah taɛala, lɛibad ilaq ad ṭṭfen, yeɛni, iman-nsen, pour la paix, pour les lieux publics, mais la majorité, ilaq ad mačči d lɛibad. C'est les APC. Ouais, ouais. Ils vont nettoyer les lieux publics, ils vont les javeler. Comme en Europe, tous les lieux publics sont nettoyés, xeddmen-ten, tabaɛen-ten proprement. En plus, il y a une couche sociale qui est démunie. La couche sociale qui est démunie, elle est contaminée. Oui. Elle est contaminée et que l'État ne les a pas pris en charge. Voilà, comme si je vous souhaite un cas. Oui. Il y a des familles qui sont derrière Haddad, dans un parc. L'hygiène ulac. Les pieds qui sont là, on s'est nettoyé, ad sen-d-tawi, ad sen-tekkes au moins lejlax, lejlax i dinna. Oui, oui. Alors que l'APC, il a laissé aller toutes les institutions publiques. Oui. L'EPIC, elle n'a pas travaillé, son rôle de travail, elle n'a pas fait. Tu vois, comme un minage, c'est qu'il a. L'économie, ça sert à rien. Parce que lqadr n Taɛala iɣleb kullec, mais les préventions de l'État qui doit prendre en charge ce système de maladie, ils doivent agir sur les lieux publics. Si je tiens compte au jardin qui est pollué, amarché ɣer tama-s, mais ils ne sont pas éduqués, anarchiquement, ur ilaq ara. Vis-à-vis des pays où j'ai navigué, comme l'Allemagne, Hambourg, Baden-Baden, que les maladies ttilint sur l'Algérie. Mais les autorités, ils les ont pris en charge. Ça ne nécessite pas un service de nettoiement. Mais il y a d'être avec un camion d'eau de laver les institutions. Ça ne donne rien. Keččini, amek i tettḥadareḍ ur tettemlileḍ ara aṭas d lɣaci? Nekkini, ṣṣeḥ, nekkini, je vis le monde. Je sais que la maladie, elle se propage. Quand je vois quelqu'un, même quelqu'un que je connais, je ne peux pas discuter avec lui parce que je risque de lui donner la maladie, qu'il risque de me donner la maladie. Mais, c'est des jardins, anga la verdure, anga il a le climat frais. Je m'assois, je lis mon journal, je... Ad k-iɛin Rebbi. Yesselmad. Tanemmirt-ik. C'est des histoires sans espoir. Ay d-rnuɣ sin imeslayen. Je lance un appel solennel au PAPC, Wahab Ait Menguellet, d'instituer toute son intelligence afin de nettoyer la ville. D'envoyer des équipes, même une fois par semaine, au moins, de faire un nettoyage. Surtout derrière Haddad, le centre de l'EPIC. D'accord, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? C'est la maladie, c'est les histoires sans espoir. Wallah. Ad iṭṭef Rebbi, ad iṭṭef Rebbi lqehṛ-is, ncallah. Ad iṭṭef Rebbi lqehṛ-is. Ncallah, hada ma kan. Rebbi lɛalamin huwa netta d netta i izemren, netta d Rebbi sebḥan i izemren. Ad d-ifk Rebbi lḥel. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ay, ad ken-iɛin Rebbi. Ay, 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 ay. Akka. D acu nniḍen? A tarwa, kečč d la maladie-agi. La maladie-agi i tt-iɣelben, siwa zzit uzemmur, ticcert. Wallah. Ma tḥulfaḍ iman-ik, idmaren-ik, s uzzit, ur ttagad ara. Oui, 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 oui. D lɛali, ncallah. La maladie-agi, je l'ai eue. Déjà, j'ai eu cette maladie. Wallah. Wallah, il a. D ayen i k-iselken. Hein? D ayen i k-iselken. Mačči d ayen i k-iselken. Oui, j'ai, mais la maladie-agi, tɛawen-ik. La maladie-agi, c'est la criminalité. Des crimes abandonnés, des corps abandonnés, décontaminés, des, Lḥemdullah. Lḥemdullah. Lḥemdullah, tselkeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt, wiki, aql-ak tettɛeddayeḍ. Tura akka tettɛeddayeḍ en direct. Aql-ak déjà en direct. Voilà, atan nehḍer d sin imezdaɣ dagini, nnan-d awal-nsen, donc tura ad neḥbes le direct, bien sûr, ad wen-id-sekneɣ kan dagini amek i ttɛeddayen dagini yimdanen. Aṭas i d-yettemlilen dagi, la place publique dagini, anda ttdumunen, ttuxamen, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ. D wagi kan i s ara d-nfak srid dagini, srid seg Tizi Wezzu, ad wen-iniɣ, tura ad nekcem ar unat, ad nekcem ɣer le studio, anda di le studio ad d-nawi en direct, anda tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen, ad d-tinim d acu i twalam, ama d ayen d-yellan dagini, ayen teslam dagini, ama d ayen diɣenni i tettɛicem anda ma tellam. Tanemmirt-nwen, merci. Ad d-smektiɣ kan, teẓram-iyi melmi kan, iwet-iyi yiwen ubeḥri yuɛer, tiswiɛin qqareɣ-as ma d winna coronavirus. Teẓram, Samir, Samir Sadouf, aḥbib l'émission-nneɣ Micro Ouvert, yefka-d yiwet tinnat d lɛali. Ad teṭṭfem, amek i s-qqaren, ad teṭṭfem yiwet tinnat akka tamecṭuḥt. Voilà. Ad teṭṭfem, amek i s-qqaren, taqarest, ad tesserkmem deg waman, Taqarest-nni, ad tt-tuqmem, melmi tt-tesselkmem, ad tt-tfetḥem iwsawen, u ad tt-tegrem ar daxel cwiya n tamment, ciṭuḥ n tamment ar daxel. Umbeɛd ad tt-id-teẓmim, ad tt-id-teẓmim ɣer lkas, u ad teswem. Ma yewwet-iken ubeḥri, donc, ad ken-tesseḥlu, ncallah, ad d-tefk ccfa s lɛejlan. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ, tagi c'est une des recettes, aṭas i d-yefkan les recettes, ilaq diɣen ad txedmem ticcert, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, ça donne ayen takini, voilà, yenna-d wihina, anwi d-ixedmen akka le message-ina, surfet-iyi, les news, revue de la presse, des oignons, plus huile d'olive, anwa wakina, ur ẓriɣ ara anwa wihina. Myriam, azul, azul fell-awen, Zubida, wallah, ula tenna-k ara win at win, ur fhimeɣ ara d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Anwa nniḍen? Aṭas i d-yewwin dakini, à ne pas faire la bise, à réduire les déplacements et les gestes contre ce virus. Merci, Dda Muḥ, Rachid Ouari, voilà, tanemmirt-nwen, wakini d les réactions akk i d-txedmem dakini, ssiya ad tent-id-ɣreɣ. Anwa akk i t-id-yewwin dakini, tanemmirt-nwen, aṭas i d-ikecmen yid-neɣ, i d-iréagin dakini, Zubida, wala Muḥemmed, anwa nniḍen. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mleɣ akka, ken-id-mleɣ akka dans quelques instants, avec un direct, anda tzemrem ad d-tawim, voilà, ad d-tawim yid-neɣ awal, ad d-tinim amek i tettili dinna ɣur-wen taluft. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.